Horas madihita saluhutna. Di hamua kadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata nitu hata, jumulu mahita martangeyang. Dame ni debatan na sumurung siyan saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hata ni tuhata nagabi jamita di Minggu pasapulupitu hodong Trinitatis tanggal sia Oktober 2022. Ima hata ni tuhata na tersurat di Evangelium Lukas bidu 10 pitu mamukasian ayat 10 sada rodi ayat 10 sia. Dohot topik Minggu haporsiaon na paluahon, iman yang menyelamatkan. Ujaha madihita tapai hutihu ma di bagasan rohat tabi songonom madidok hata nitu hata. Uju mardalan ibana do Pak Jerusalem dibulus ma sian tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea. Lahobongo tu sa dahuta pajupang maibana dohot 10 halak na huliton na jongjong maddaw-daw. Di paguguna sida ma suara na sida akanin nama Jesus guru asi maroham dihami. Jadi ninna iba nama marnidasa lau mahamu patuduhod dirimuna tuah kamalim. Jala dinalahui nasida gabe iasma nasida. Alai mula dosa halak sian nasida dung diida naung gabe malum ibana. Di pagugo masuarana mamuji debata. Di patukap do dirina tujulu ni Jesus madok mauliate. Jala halak Samaria doi. Alainin na Jesus mamangalusi. Da 10 nasida naung gabi ias. Di dia do nasianari. Dangadong jupang HP. Naolo mulak pasangapod debata. Dukon ni halak dagangon. Laos ni nama madok ibana. Hehe maho lahoma. Hapor siyaw mido palua hoko. Ima hata nitu hata. Di hamua kadongan sa hapor siyawn, asing ni hamamalum ni sahi ni sisa 10 halak na hulito ni. Tauji majolo mamereng trupukon siyan kriti ni Tuhan Yesus. Tu nasia halak nari. Naswada mamuji debata. Jala na somaboto madok mauliate dung di pamalum Jesus na sida siyan sahit na. Anggo sahalak siyan na 10 mula do ibana dung di ida naung gabi maalum ibana naung gabi ias ibana. Jala di pagugo do suara na mamuji debata di dok. Di patukap do dirina tujulu ni Jehovah madok mauliate. Jala macay torang do di dok di bagasa trupukon halak Samaria doi. Artinya panurak ni Lukason tidak malu-malu mengatakan bahwa yang kembali mengucapkan terima kasih itu adalah orang Samaria. Tutu suku-suku ta wasa pola di pabua na halak Samaria doi. Amo kadongan da jujuk do halak Samariaon dicap halak na somarugamo si pilibigu kafir. Artina siyan lebilon daktagamon boton ni halakon madok mauliate dakpola tagamon nadinggan siyan halakon. Ebuhama na sumarugamo ate na sumaboto ru nadinggan. Ima asumsi ni torop halak ganuk mabigi halak Samaria rupane. Alai justru halak Samaria ido na mula memuji Jehovah. Jala madok mauliate siala pasu-pasu na jinalo na siyan Tuhani. Halak na sumaruga muido na uboto mamuji Jehovah doho madok mauliate. Ido nuaing na menarik taida siya turpuki. Hape na siya nari dang binoto manang tu dia. Dang tarida be batang hidung na. Nung ngalitun dak tarboto-boto. Ido sa ido Jesus da 10 nasida na malumi nin narupane.
naung gabi iyas di dia do na siya nari ninna Jesus. Hapera na siya'y akay mara na nido na namarugamo yate na selalu mengklaim diri na lebih agamis siya dongan na lebih suci na lebih badia. Hape madok mauliate pe tang diboto. Amo kadongan haru madok mauliate pe nga susa tang diboto labuha mapasahaton hamolateo nate. Dasay juk do tabigi di dok mula dong digijang ni hata mauliate do honon nami do. Mula dong digijang ni hata mauliate pasahaton nami do sainin na rupa ni. Apedang diboto anong do pidigijang ni hata mauliate. Ahamay. Imahamulate yon. Anggo hata mauliate kan holak kata do pe. Alay dia maujuk ni hata mauliate. Betul tu hamulate yon na. Tidak kolak kata rupa ni. Mauliate ninna. Ape hamulate yon na pesoy pasahat. Jadi molo didok adong do pedigijang ni hata mauliate. Ado. Imahamulate yon. Hamuak kadongan molo didok Jesus pe tunasya halaki naung malum siyan sahih nai tang diboto mamuji debata, dang diboto madok mauliate, dang diboto pasangapod debata. Tutuda dan nagila-gila asa dihormati manang dihargai Jesus daw. Alay na naing dohonon ni Jesus ima, masa dang diboto na sida madok mauliate. Masa dang diboto pasangapod Jehovah, api nga malum sahih na. Haruna so marugamui, kafiri, diboto madok mauliate. Diboto mamuji debata. Dia do tadana pabuan na marugamo iban. Dia do tadana pabuan na martuhan iban. Dan naung terlalui amo kadongan idaw do murame mang madok mauliate. Ahaman yan susana te madoki pola mamitor marpura-pura pamangat na madoki dak pola kan. Alay jujur mahita, justru ima memang na jumukjot tahalupahon, sering lupa. Jadi kalau ada banyak kelupaan kita, ya lupa mengucapkan terima kasihlah yang sering kita lupakan. Apa yang mudah namun juga susah diucapkan, jawabnya sederhana, terima kasih. Mauliate. Mudah karena kita semua dapat mengucapkannya. Namun juga susah karena ternyata seringkali kita tidak mengucapkannya. Ada begitu banyak jasa baik atau perbuatan baik yang diberikan kepada kita setiap hari. Di rumah misalnya, makanan disajikan, pakaian dicucikan, kamar kita dirapikan, rumah dibersihkan, dan lain-lain. Namun hampir tidak pernah kita mengucapkan terima kasih kepada mereka yang mengerjakan itu, entah siapa itu. Kenapa? Karena kita anggap semua itu toh sudah rutin. Di tempat kerja, telepon dihubungkan, naskah disiapkan, dan surat-surat dihantarkan. Tetapi jarang diucapkan terima kasih kepada mereka yang mengerjakan itu. Kenapa? Ya karena dianggap orang-orang itu memang dibayar untuk tugas tersebut. Jadi kalau sudah dibayar, ngapain kita mengucapkan terima kasih? Sudah tugasnya. Kira-kira begitu. Hamuak kamang, bukan hanya di kantor, di gereja pun sering seperti itu kita lihat. Bukan hanya di rumah, bukan hanya di kantor, bukan hanya di jalan, di mana-mana, di gereja pun sering seperti itu kita lihat. Mana ada kita ucapkan terima kasih kepada organis setiap minggu, kepada song leader, singer, pemain musik, pengkhotbah, apalagi, dan pelayan lainnya. Kenapa? Karena kita anggap itu sudah tugas mereka. Ulon na dui. Malah moluarong do na hurang. Banggui ma, sahak mayan nutu si barbar lusu. Si pata kolam mandok mauliate pe maul.
At terbeda sa otikate, molo di toko manang tempat-tempat berjualan. Ang gudisi sering do tabigi hata mauliati. Si panuhor madok mauliati tu panggadis. Law songoni masibalik na panggadis madok mauliati tu panuhor. Ang gudisi lumayan do petabigi. Jarang dora didok amata tu inata mauliati ate ala di paradi kopina manugo nai. Buasa ala dianggap amatay ulaw ni inatay dohi. Justru molodang di parade do. Hoy, ito rin na do rupane. Dia do ho. Jadi molotopu di do amatay mauliate tu inatay. Inatay pe boy do gabe longang. Gabe di do matu amatay tumben. Biguni isero tu ho. Gabe ninna do. Buasa ala jarang do amatay madok songoni. Malah nyaris tidak pernah. Setabi ate tuaka. Nah, saya madok si songoni itu inata. Ya mapola tadok mauliati tuaka ina naung menuci bajuta ganupari. Leta bayak ko maju molodang dicuci noni. Molodang di pareso noni. Ya mapola tadok malah lupa do hita ganup manugut. Madok mauliati tutuhani. Na di pabicar matanyari. Dilehon hahipason. Dilehon dihita. Gugudupe. Tabayak ko jurupani. Au sugari. Tang dungo besya pudumani. Wah. Notobi. Jadi macay gudang do akan nauli na tajalui. Na seharusnya niyan ikodohonot ta mauliati. Bahkan berani do iba madok. Kata pertama na ikon haruar sian pamangata ganup dungo hita sian pudu matai hata mauliate do. Mauliate Tuhan. Hamua kadongan suku-sukura wasa bakol rohani jolma madok mauliate ate. Ahadu ulaning mabaheni. Na adong do angga penuaing molo akasidok mauliation. Gabi tumoru kedudukan nasian hasahatan ni hata mauliati. Pihak yang mengucapkan terima kasih adalah pihak yang kedudukannya lebih rendah. Bisa jodoh ati. Contohnya seorang remaja harus mengucapkan terima kasih kepada ayahnya ketika menerima uang jajan atau uang saku. Tetapi ayahnya merasa tidak perlu mengucapkan terima kasih ketika anaknya menyemir sepatunya. HP ahamanian hurang na ate, molo didok mauliate. Pitor moru maharga dirina, pitor moru masangapna. Alai molo so didok danaki mauliate, kurang ajar itu. Itu rinda dorupan. Anak tidak tahu diuntung. Alai molo gabe, naturas na madok mauliate tu geleng na. Gabi merasa ibana rupane sesongon namoru harga diri. Satay bisa halinay tuaka nasay madok mauliate tuaka geleng. Alay sering do ta adu pisongoni ate. Tang na madok sudi songoni daw. Adong tak songoni. Alay gudang dupe na songoni. Aha masalah na misal latuan na madok mauliate tu karyawan na. Masalah na guru na madok mauliate tu murid na. Alai molodang diboto murid na madok mauliate tu guru na idu gabe masalah. Tapi sebenarnya rak masalah do molodang diboto guru madok mauliate tu murid. Da mauliate do na tu murid na ro sikola ba mola soro ado onon. Contoh na rupan. Alai boy do musera alasannya karena orang yang menerima perbuatan baik atau pertolongan itu adalah pihak yang lemah. Tapi hita seolo dianggap sebagai pihak yang lemah. Gengsi dan harga diri kita terlalu tinggi untuk mengakui kenyataan itu. Tetapi menjadi pertanyaan, dapatkah kita terus-menerus menjadi pihak yang kuat? Kamu kamang dohot tamuinang, hidup ini terdiri dari banyak segi. Dalam segi ini kita kuat dan menjadi penolong. Tapi jangan lupa, dalam segi lain kita lebih lemah dan perlu ditolong.
hidup ini sangat bersifat relasional. Kepada si A kita menjadi penolong, namun kepada si B kita malah minta tolong. Dan kepada si C kita malah ditodong. Artinya, tidak mungkin kita terus-menerus menjadi pihak pemberi dan penolong. Sekali waktu kita tidak usah malu untuk juga menjadi penerima. Menerima pertolongan, menerima penghiburan, menerima nasihat, menerima masukan, dan seterusnya. Kenapa harus gengsi? Alai alasan na patuluhra ubahe bakol madok mauliate ima memang dasar tidak tahu berterima kasih yang diboto madok mauliate. Arung dojol masongoni, aduh, rupuk toma membuktikan. Sia 10 saya do nama boto madok mauliate. Halak na suboto madok mauliate, ima akajol manasumanada na dinggan na jinalona, nasu bersyukur tu akan na dinggan na uli na jinalona, nasumanada pasu-pasu ni debata. Dia meremehkan perbuatan baik atau jasa baik yang diterimanya. Harutu Tuhani, na dibayas songoni, apalagi matujol maate. Alani, saita ajari ma, aka, nauposo akada dana madok mauliate mamuk kasian hadat dana honna dope asa di pasomal-somal diri na madok mauliate unang atong tikigeleng di liu tulang nai hepeng gabiro oma na madok unak pola ito somalan non ninna tapi dung nabelgay di sita tulang nai nararay mamitor di do bilang apa sama tulang cium tangan tulang mamitor ninna marupani ulah kasih songono natong. Nah, ulu dan nong kabeda dana matre ya teh. Hati itu. Amo kadongan macai gudang alasat tamadok mauliati tudongata. Terlubi tutuhani. Dak kabilang kita pasu-pasu ni debata natajalo. Berkat Tuhan mari hitunglah. Daina edeido kau kan kagum oleh kasihnya. Dak kasuhata kita dengan nibasana na pinasaha na tuhitai. Alani tapasiding mapangalaho, songon pangalaho ni si sahala naung malum siyan sahi nai, na sumaboto pasangap Tuhani, na sumaboto madok mauliati. Alai tatiru mapangalaho ni si sahala na romulak madok mauliati tu Tuhani, na maboto pasangap doho mamuji Tuhani. Amin. Martangi yang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam no kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami be. Asa di parbuiho katami akaparbui na dinggan parbui na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangi kami tuho. Amin.